Бисмиллагь, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, гьюрметли жамаатым. Бугюн 1446-нчы йыл, янгы йыл башлана мусулман тарих булан. Барыгъызны да къутлайман шу сыйлы бизин гирип гелеген Мугьаррам айыбыз булан. Янгы йылыбыз баракатлы болсун, я Аллагь. Шо себепден бизге де уллу насип болуп, Каъба уьйде бугюн Каъба уьйню покрывалаларын, астарларын алышдыра тура, янгысын салмакъ учун. Муна гёресиз, ишлер юрюлюп тура, бизге де насип болуп къалды Каъба уьйде болмагъа шу. Аллагьу Таала йылдан йылгъа савлукъ булан, саламатлыкъ булан, баракат булан, яхшы амаллар булан, иман булан етишмеге насип болсун, я Аллагь, барыбызгъа да, бары да мусулманлагъа да. Бираз уже уьстюнде адамлар айлана, ону-муну эте туруп, эски астарларын тюшюрюп, Каъба уьйню янгысын салажакъ. Янгы йыл, Аллагь буюрса, бу гече.